Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruacni liŋ ruacni tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn, you know, tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ti kɔn kɛ update mi go̱rɛ nɔ dee nyuak kɔn gua̱a̱th mɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t nɔ kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n deri la rɛmɛ dee ji̱ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kä deri car bä deri ja thopi kɛ kɔr kä mi ci lɛ ci jɛ liŋ. So nɔmɔ go̱rɛ jɛn wä deri la lät. Okay. Ruac ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, min go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, yɛn iti nath. You know, jɔw mɛ mi ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 10 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ca wec ja̱a̱n mi cɔal kɛ Tonj East kä Warrap State. Tonj East ŋäc kɔnɛ. Tonj East kä Warrap State ca lat ɣöö nɛnɛ ca jɛ buk kumɛ Kiir Mayardit. Ci Kiir Mayardit ca ja̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ buk kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. You know, ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Wa cɛ kɛ buk ka̱n ti nɔp kiɛ kɛ gunshipni, ala ci kumɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, ci kɛn rɛy nhiali kɛn ɛ jakä wi̱nɛ mi. Wa guäthin kɔn tin ci kɛn kɛ buk wec ja̱a̱ni kɛ dhɔriɛn Tonj East dhɔr ja̱a̱ni, okay? Dhɔr ja̱a̱ni, so go̱rɛ jɛn ɔ dee kɔn tekɛ ŋäc thi̱n, ɛnɔnɔ go̱rɛ jɛn ɔ dee yɛn liŋ ɛn mɔnɛ. Kɛ mɛn ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn Tonj East ɛmɔ, wa ci rɛy nhial cɛ jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ run waŋ. Ɛnɔ, wa cɛ wä, ɛnɔ, kä cɛ wä bok. Wa gua̱thdan wä bok thi̱n, gua̱thdan tuɔɔk tekɛ thi̱n ala cattle camp, kiɛ guäth kɔn in tin ti ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n, kɛn guäth in kɔn tin ti gaat ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n, ɛnɔnɔ kɛ mɛnkiɛn, wa kɛn guäth in kɔn tin cɛ wä bok thi̱n. Nɛmɛni according to local source, wa nɛy tin kɔn in ca nɔmɔ ca jɛ nɛn, wa ci dee ni bä la dee ni tin kɔn tin la dee ni SSPDF wa ci wä kɛ piny bä. Jäl kɛn kɛ cio̱kiɛn, kä jäl kɛn kɛ mec di̱t, la dee ni SSPDF, kä jäl rɛy nhial jälɛ kɛ nhial. So nɔmɔ mi ca kuɛn kɛn, so mi go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛni. Wa mi cikɛ wä yɔ, cikɛ wä kɛ ground force, ala ground operation ci kɛn ɛ lat, ɛnɔnɔ, ci kɛn military kɛn ɛ jak ɛn gua̱th mi kɛ gunship, kɛn ɛ mec tin kɔn jäl kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛn nɛy tin kɔn tin jäl kɛ rɛy nhial a wa kɛ ji̱ Uganda, Uganda People Defense Force, kɛn nɛy tin kɔn tin wa ja̱a̱ŋ wa kɛ buk kɛ tet ŋa, kɛ tet Kiir Mayardit, kɛn ɛ wut ɛ cɔal kɛ Paul Nang. Paul Nang a jɛ la kuäär dee ni mɔ, a jɛ ram dan la kam kɛ order bɛ jɛ wä carried out. Jɛ ram ni näk kɔn kɔn Nuɛri, ɛnɔ, jɔw mɛn tɛmɛ ca lat ɣöö ci kɛn ja̱a̱ŋ ni ten wi̱nɛ mi, ci kɛn ŋa mak dhɔrikiɛn kɛ jɔw dan ca lat. Ɛnɔnɔ. Duŋni ɣöö ɛn nɛmɛ mi ku kɔn ɛ latdɛ, kɛn kum Kiir Mayardit kɛn jɛ verified kiɛ kɛn comment kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ, kanɛ confirm ɛlɔ̱ŋ, but ca jɛ lat ɛn mɔ ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö mi ci thuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Wa ca mec ti di̱t, ca kä liŋ ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 2 kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ bok ɛn wi̱nɛ mi. Guayɛ kɔn ɣöö kä mi naan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ cikɛ wä. Ɛnɔ, mi ci ɣöö kä bok walɛ kɛn kɛ bok duŋni ɣöö ɛn mɛ mi ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ tin te kä Tonj. But mɛ ŋäc kɔn ɛ reality jɛnɛ. Ala kä Tonj South kä Warrap State ci dee ni cikɛ cop thi̱n ɛ pan. Kä dee ni tɔ̱ ca kɛ lor cɛ mɛ ŋäc kɔn ca kɛ lor ɛ commissioner wecdiɛn. Ɛ nyɔk ɛn walɛ ti kɔn kɛ some development mi go̱o̱r ɔ dee kɔn liŋ bä kä Mayom. Jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wanɛ tin kɔn ti la Nuɛri, ala paramount chief kɛnɛ paramount chief kiɛ local leader wecin wi̱nɛ mi kä Mayom, kä Unity State, ɛnɔ, kɛnɛ youth leader kuäär ŋuɛ̈tni, wa cikɛ dee ni SSPDF, ɛnɔ, kɛ jɔw dan ca lat ɛ kɛn, wa ci kɛn kɛ lor, ɛnɔ, kɛ tɛth luaac kɛ jɔw dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. A lo̱c ci kɛn kɛ welcome ko ba mec ba kɛ kɛp tënɛkiɛn, kiɛ bikɛ mec bi kɛn kɛ thöp kɛ jɔw dan ca lat. Tëëkɛ jɔw mi ci kɛn ku lat gua̱a̱th ɛmɛ mi ci kɛn ɛ kuën dee ni SSPDF. Ban jɛ ŋa̱c nɛnɛ, kä Unity State ti dee ni SSPDF ti kɛ thi̱n wän already. Tekɛ thi̱n kamɛ ni kɛ order beth ɛn ɣöö wiaa lat ɛn mɔ. Ɛ nyɔk ni ti kɔn ti ruac, kanɛ confirm ɛn ɣöö ca nhɔk Nuɛr ɛn kɔn tin la jiecɛn bo̱r, tin cual kɛ Tɛr Cuɔ̱ŋ militia, thilɛ information mi ci ben kä kɛ, duundɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi liŋ kɔn ɛmɛ kä jɛn lär ɛmɛ. Wa ci paramount chief kiɛ kuäär wec, kiɛ kuäär rɛy dhuaar mi wa cɛ ruac. Cɛ nɛy ti kɔn ti la SSPDF tin ka̱p kɛ mɛ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö duŋ mi dee yɛn mec kɔ diaal dee yɛn kɛ kɛp, mec Ruweng Administrative, mec Rubkona, ɛ nyɔk, kɛ mec wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn in ten wi̱i̱n ɛmi. Kɛn mec diaal tɔ̱ dee kɛ kɛp. Kɛ ɣöö run ci nɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ mi ci nɛ mec kɔ ci nɛ kɛ thup kä banɛ mak thilɛ mi dee nɛ rɔɔdɛ gaŋ kä jɛ. Wa ci kɛ kumɛ SSPDF ci kɛn a lar mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ nyɔk kɛ jɔwdiɛn ca nyɔk mi kuɛn kɛ, ɛ jɛn ramdan a kuɛr ŋuɛ̈ni rɛy wecin wi̱nɛ mi. Cɛ ruac kɛ SSPDF, la South Sudan People Defense Force, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, dee yɛn a dee yɛn kɛ pa̱a̱r, ɛ nyɔk min dee lar yɛ. Mi wä yɛn ɛ go̱r ni ɣöö bia na bia kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛnɔ, nɛmɛ, bɛ riɛm bɛ jɛ jakä ja̱ lo̱ny kam ŋuɛ̈ni kɛ ni tin kɔn ti la dec SSPDF. Ca kɛ la̱r jɔw mɔ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ mi bi tuɔɔk. Ɛnɔ, ca kɛ kulɛ advice nɛnɛ kiɛ ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia mec bia kɛ kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, duɔ̱ɔ̱p mi thil ko̱r, duɔ̱ɔ̱p mi thil rual, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö yɛn dee yɛ ruac kɛ ni tin kɔn ti la church leaders, la kua̱r luaak Kuɔth, dee yɛ ruac kɛ local community leaders, dee yɛ ruac kɛ ji̱ wec diaal mɛn civilian ni, inɔnɔ kɛnɛ ti tiɛ kɛnɛ tin kɔn tin bi kulɛ wä nyuur kɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin dɔ̱ŋ ti tetkiɛn ti kɛ mɛc. Mi go̱r yɛn ɣöö ci riɛm cɛ bi lo̱ny. Kä mi wëë kɛn ɛ lo̱o̱, cia jɛ liŋ ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö cia kɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw kärɔ̱diɛn. Of course, SSPDF, ci kɛn ti kɔn ti la ɣa̱a̱l ci kɛn kɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw, la 1 week kärɔadɛ. Mi nyuɔth ɣöö ɛn walɛ dɔ̱ŋ ci duɔth ni ni̱n da̱ŋ bäkɛl kiɛ ni̱n dhieec, ɛnɔ kɛ kɔr mi wä kɛn ɛ lo̱k ba mac ba jɛ cu yua̱t nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri tin ti kä Mayom. Amäni ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ bä kɛ jɔwdan ɛ ca lat kɛ jɛ. So ca kɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛn ɛmɔ dee yɛn lat kɛ ɣöö dee community derɛ tekɛ mal, kä dee kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ derɛ tekɛ mal, mi päl yɛn ɣöö dee community dee kɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn ti la nɛɛkiɛn. Kɛ ɣöö mi wä yɛn a wä yɛn kɛ force la thuɔ̱k bi ko̱r bi rom kä ko̱r ɛmɔ ca jɛ bi luäŋ kɛ mi dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ti te rɛy wec kä Mayom, kiɛ rɛy wec kä Unity kɛ jɔwdan ca lat. Ramdan la kuɛr Mayom thilɛ comment mi cɛ liŋ kä jɛ, duundɛ ɣöö ruac kɔn kɛ jɔwdan ca lat. Ɛn ɣöö ci dee cɛ wen wi̱ni mi, kɛ ɣöö bɛ mɛc bɛ kä wä kɛp, ala ba mɛc diaal ba firearm ba kɛ disarm, teni civilian ni, kɛn tin kɔn jäl kɛ mɛc, of course nɛmɛ bɛ jɛ mɛth, kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ guan ɣöö piny ŋotdɛ kɛ rɔl, piny ŋotdɛ tëëkɛ ko̱ri, Nuäär bɛnɛ kɛn tin kɔn kua target ŋäc kɔnɛ, kɛnɛ mɛ bɛ ko̱r bɛ jɛ no̱o̱ŋ kam tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ militia kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la di̱i̱ni SSPDF. Ŋäc kɔn di̱i̱ni SSPDF wä kɛn ɛn wi̱ni mi kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ Nuääri kɛnɛ mɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö bi tuɔɔk. Ɛ ma̱a̱thɛ nɛmɛ. Ɛn mi dɔ̱ŋ mi tëë mi ci ben ɛ jɛn mi cakɛ convince kɛ jɛ kɛ Nuäär ɛn kɔn tin la ŋuɛ̈ni Nuääri kiɛ jiɛc ɛn bo̱r kiɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ militia. Nɛy ti ti mi wakɛ convince ɛ bikɛn nhɔk ɛn ba mi kiɛn bakɛ kɛp, kä bɛ thil ko̱r mi bi tuɔɔk. Duundɛ mi wee wi̱i̱ a system mi lat kɛn i̱ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn bɛ ko̱r bɛ jɛ nöŋ. Cikɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Ala Doctor Machar naan dee mal kulɛ lat kɛ kui̱dɛ ŋotdɛ rɛy thiec jiɛn. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee go̱r ɣöö ba mec bakɛ kɛp kä jɛn ɔ ŋotdɛ rɛy thiec jiɛn, which mean that run nɛmɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn ɛ la Nuäärɛ. Cäŋ tëë mi tuɔɔk ni jɛn dee Nuäärɛ in gaŋ kɛ ŋu, so thilɛ wei. Ɛnɔnɔ. Banɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ ɛ gua̱a̱n ɣöö mec ka̱p kɛ kɛ rɛy wec kä Mayom kɛ wa ci local leader, paramount chief cɛ nhɔk ɛn ɣöö ba mec bakɛ kɛp. Ɛnɔnɔ. Mɛn kual kui̱c gua̱a̱th ɛmɛ mi ɛ paramount chief mi mɛt kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit ni wen, walɛ paramount chief mi lɛt kɛ kui̱ nɛn kɔn la Nuäär kɔn tin ca̱ŋ kɛ jiäk, kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kä Mayom ca̱ŋ kɛ Nuäär ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Ŋot ɛmɛn te mi Nuääri kɛ la target ɔ mi ŋäc kɔn. Ŋäc kɔn ko̱r ëë ci tuɔɔk mëëdan ka Abiɛnɔm. Jiɛ jɛ thil ram dee jɛ pa̱r wi̱c ɛn ko̱r ɛmɔ. Mëë ci kɛn Abiɛnɔm, ci kɛn ɛ kɛp ala wä Jɔ̱ɔ̱n, Ja̱a̱ni, cu mɛn tämɛ, go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ko̱r ɛmɔ, dee kɛn go̱r dee kɛn a luɔc thi̱n. Kɛ jɔw ɛmɛ mi go̱r dee yɛn a liŋɛ, ɣöö ci SSPDF cikɛ cop rɛy wec kä Mayom, kä ci SSPDF cɛ cop rɛy wec kä Warrap State, kä Tonj South, ɛn tämɛ Tonj East ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ bökɛ, kä ŋäc kɔn nɔ Tonj East, kɛn i̱ tin kɔn tin nyieny, kɛ ja̱ŋ tin kɔn in tekɛ Gogrial, kɛ jɔwädan ɛ ŋäc kɔn ɛmɛ ci nɛy ti cop kɛ 602 cɛ kɛ näk, kä nɛy ti 20 kɛ mɛn rɛydiɛn. So jɔw mɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi go̱o̱rä dee jɛ liŋ ɛn i̱ diaal ɛn kɔn ti la ruacni a liŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Guayɛ ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn, go̱nɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi te mi ci tuɔk kä Unity State dee kɔn a liŋ kɛ pɛ̈th, la ba comment gua̱a̱th ɛmɔ bia ca̱run bia ji̱ yuɔr piny, ɛn bia tekɛ mal ban ji̱ mi dɔ̱diɛn, bye bye.